Раҫҫей халӑх фрончӗ халӑхӑн тӗрлӗ сийне, мӗнпур партипе пӗрлешӗвне пӗтӗҫтерет. Хӑйӗн тӗллевне уҫӑмлатса ҫак юхӑм регистраци съездне ирттерчӗ. Унта Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнчӗ. Съезда тӗрлӗ регионтан 1500 ҫын пуҫтарӑнчӗ, вӗсенчен пилӗкҫӗрӗшӗ юхӑм учредителӗсем. Лару икӗ куна тӑсӑлчӗ. Малтанах тӑватӑ лаптӑкра делегатсем пӗрлешӗвӗн программа докуменчӗсене, устава, декларацие тата манифеста тишкерчӗҫ. Кашниех хӑй шухӑшне калама пултарчӗ. Ӗнер пултӑмӑр съездра. Питӗ аван иртрӗ. Нумай калаҫрӑмӑр. Нумай ыйтусем пулчӗҫ устав пирки, манифест пирки. Эпӗ хам та икӗ ҫӗрте тӑрса каларӑм, устав пирки тӑрса каларӑм. Унтан тата манифест пирки ман предложение йышӑнчӗҫ. Ҫавӑнпа та эп шутлатӑп, пирӗн республикӑра ҫак халӑх фрончӗ эпир унта пулнӑ, хутшӑннӑ, вӑл хӑйӗн ӗҫне кӑтартнӑ, хӑйӗн ӗҫне кӑтартнӑ, ҫавӑнпа та ман шутпа эпир малалла аталанса ӗҫлесе каятпӑр. Фронтӑн лидерӗ малалла та Владимир Путин пулӗ. Куншӑн сасӑлама та тивмерӗ. Урӑх кандидатурӑсем сӗнекенсем пулмарӗҫ. Халӑх фрончӗн тӗп тӗллевӗ ҫынсен шухӑшне, вӗсен ыйтӑвӗсене влаҫ патне кӗске вӑхӑтра ҫитерме май туса парасси. Пиртен кашнинех таса та хитре хуласемпе ялсенче пурӑнас, лайӑх ӗҫ укҫи илес, ҫӗршыва коррупцирен тасатас килет. Пурте пӗрле ҫеҫ эпир вӑйлӑ, телейлӗ ҫӗршыв тума пултаратпӑр. Владимир Путин хӑй сӑмахӗнче ҫак шухӑша палӑртрӗ. Малалла Раҫҫей халӑх фрончӗн регионсенчи уйрӑмӗсене йӗркелемелле. Республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн шучӗпе, вӑл кашни партие тӗрлӗ шухӑша пӗрлештерсе тӗрӗслӗх тупма пулӑшакан лаптӑк пулӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Родион Архипов, Андрей Шоклев.